Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Aro etia bi aji Nagaland te 27th October Wednesday rati aro Wednesday phujur te etu Nagaland Dimapur te firing thaka toh tinta jaga te, alag alag jaga te tinta firing hadsa thaka toh tate pra etia Dimapur sheher te bishi bhoi aro chinta phelai kena ase. Aro etu khobor pa laga hisab te toh etu firing toh tinta jaga te hoise, ekta toh Nepali Bosti, aro ekta toh Nutun Bosti, aro ekta toh Oriental Colony te hoise koi kena ami khan khobor jani paise. To etu tinta jaga te alag alag hadsa hua laga upor etia ami khan laga reporter Aram Achumi pra tai Oriental Colony te jai kena ase. Tai etu Oriental Colony la spot te ase aro tate tai colony council khan logote ki kotha kurise aro colony council pra etu upor ki jankari dise, kinika tate takhan kam kurise bia manu khan pra, etu Aram Achumi pra ami khan ke dikhai dibole etia tai ready kuri kena ase. Ami khan etia etu laga hadsa upor te Aram Achumi logote connect kuribo. Hoilebi etu tai ke connect nokura age te ami janibole mon thaka toh etu khobor pa laga hisab te toh etu police khan pra ami khan ke janai dise etu NSCN-K Niki faction pra ase. Aro etu laga upor te tinjon manu ke giraftar kuri kena ase koi kena bi khobor jani paise. Aro etu laga case toh West Police Station pra khetai ase aro etia bi judge jai ase. Aro etu investigation toh thik pra jai ase koi kena jani pai na ase. Ami khan etia Aram Achumi logote switch kuribo Dimapur te. Aram Achumi, apni online moi laga awaz huni pai ase na nai? Yes, yes. Very clear. Yes, Aram Achumi, aro once again, etu apni etia Oriental Colony te ase, to apni etia council khan logote kotha kurise koi kena khobor jani paise, etu council khan logote kotha kura toh ki update jankari di kena ase apni ke? Etu council members aro moi gaonbura loi kotha koise, etu aro Oriental Colony la. To tahan pra moi khan ke janai dise ki etu hadsa hua tu 1 baji aro 1 baji adha etu bitor te hoine ase koine janai dise. To icha tu moi spot verification karne bi ahine ase. Apni khan sabo kole moi dekhai dibo. Etu tu government college bahar te ase, thik government college gate nopunchai kena, entry point nopunchai kena. To yate Bolero jaise koise, ena karne Bolero para etu yate lagai ne, tate tahan slip khai ne jai ne utu etu phane. Etu phane para mara shuru kurise guli tu, eneka yate empty case ekta paise, M16 la thakise, M16 la. Eneka tahan tu etu rasta para jai ne utu side para ghurai na ulai jaise koine moikhan ke janai dise etu council members khan para. To apni ke janai dia laga hisab te to apni spot etia dikhai dia laga hisab te takhan alag alag jaga te skid kurise gari to, aro gari laga nishan khan, tyre la marks khan saise koile to council khan para to ki janai di kena ase, etu to normal driving te ase na takhan under some influence drive kura la ase, noile takhan etu laga hadsa upor colony council khan para to kunba manu ke target kuri kena mara laga ase na takhan ki jankari dise apni ke? Tahan para koa tu they might be under the influence of alcohol na, mudu khan thakibo pare, eneka koina ase moikhan ke. Aro etu tu kun ke bi target la nohoi ne, blank firing kura la ase. Aro blank firing tu 12 rounds nisna mari kena ase koina moikhan ke janai dise. Etu ami khan etia khobor tu pai ase, etu tinta firing hadsa laga te NSCN-K Niki laga group manu khan ke dhuri kena ase koise. To etu council khan para etu laga upor ami khan ke ki janai di kena ase? Council khan para bi koa tu kun para ase etu najane, tahan bi thik para. Eneka para tahan FIR bi dhala nai. Kile mane etu thik najana tok tahan FIR bi nukuru koine moikhan ke janai di kena ase. Hoile bi tahan etu bunduk la empty case aro ki ki ase police khan ke investigation karne sob di kena ase. To etia tate etu jaga la Oriental Colony laga jaga te etia environment to kinika hoi kena ase situation to? Oi, olop tu yate tu, etu yate Oriental Colony tu bishi shanti colony ase. Aro government college ase, Hindi college ase, aro there are so many hostels. To etu karne poila para peaceful environment thake. To hoile bi icha tu etu firing hoa piche te olop tu manu khan bi gusa te ase, especially the gaonburas and the council members and even the public, tahan bi olop khushi napai na ase. Kile mane tahan para koa tu, council member para koa tu, this is not the first time. Aro yate tu etu colony sobse shanti colony ase koina janai dise moikhan ke, yate chor bi nai, kun bi nai, hoile bi enika peaceful environment ahine bia kurte tu khushi napai koina tahan bi janai dise. Ami khan etia tak to jania to police khan bi takhan bi etu la case to khetai ase koi kena jani paise. Hoile bi police khan pra eku jankari nadi kena, olop age te to eku jankari nadi kena thakise. Aru etia etu colony laga, Oriental Colony laga opor te police personnel khan nohoile bi etu sipai khan eku patrolling nohoile to security situation nimite ki kam kuri ase takhan? Tahan kali ahine etu colony te din bhor beraise koina koi thakise aru rati phane beraise koise aru kali rati tu SOT khan ahine duty kuri thakise, ami khan ke janai dise council members khan pra. Apni etu SOP to ami khan ke janai dile to bishi bhal hobo public khan nimite bi. Ami bi iman clear nai, kile mane tahan pra etu koine thake tu mohan ke police khan tu ahise, enga hoine tahan bi huda hudi kuri ase, they were not clear. So even the councils, they are not clear. Kun ase, ki ase, najane ase na, hoile bi tahan investigation tu kuri ase, aru moi koi dia nishina age te FIR tu nadhalo kun tahan FIR dhala nai. Hoile bi investigation te tahan bi police khan ke pura help di ase koine koi dise. Aru ACP bi ahise koi thakise yate, aru West Thana la OC bi ahise koine mohan ke janai dise kali sam te. To, acha, ami apni ke aru ekta last question ekta hudibole mon ase. Etu council khan pra to takhan ki course of action? Etu manu khan, etu gundagiri kura khan ke thurise koile to takhan ki kadam lobo koi kena ami khan ke janai kena ase etia tak? Tahan pra koa tu etia tak tu ene police khan ke investigation kinka hobo etu jana piche te, etu piche te ki course of action lobo ase etu piche te lobo koina ase. Aro tahan condemnation bi dhalibo koina ase, hoile bi olop rukhibo koa ase, condemnation letter khan bi dhalibo koina ase. Aro Nagaland Post te tu kali ulabo nishina ase, dhal dise koina koi thakise. Thank you so much. Thank you so much, Aram. To apni khan pra hunise, etu tu ami khan laga reporter, Dimapur reporter Aram Achmi ase. Tai etia Oriental Colony te jai kena tai kuntu la jaga te happenings khan thakise, etu tai bhal pra ami khan ke janai dise. Council members khan pra koa laga hisab te tu etu kunba mutu nohoile to kiba to khai kena etu laga influence te thakise hobo pare, eneka bi janai dise. Hoile bi takhan bi aro ekta kotha to saf pra janai dise ami khan ke. Etu kunba laga upor te target kuri kena hamla kuribole kura laga kam bi nohoi, hoile bi etu blank firing ase koi kena takhan janai dise. Etu ekla nohoi, police khan pra bi etia investigation khan bi jai ase, aro sipai khan pra hoile bi takhan etu la jaga te ahi kena SOP khan bi di kena ase koise. To SOP khan to public khan aro council khan pra bi bishi bhal pra jani na thakibo, hoile bi sob manu bi hoshiar thakibi. Etu jaga khan to etia olop situation to khatarnak hoi kena ase. Aro ami tate upor te apni khan ke janai dibole PRO pra Nagaland TV ke contact kuri kena tai pra janai dise, etu Nagaland TV khan ke etu case chai thaka to tai NSCN-K Niki faction laga tinta manu giraftar kuri kena ase koise. Aro etu tinta giraftar kura to etia to police khan laga, police khan pra thik pra etu charge chai ase, aro takhan etu laga upor te aro bhal pra investigation bi bhal pra chai ase koi kena jani paise. Etu PRO pra janai dia laga hisab te to etu Landmark Colony laga osor te hoile bi ekta hamla te maiki laga ghor te havildar laga ghor te jai kena etu gundagiri manu khan pra takhan attack kurise aro tate jai na maiki ke dhamki kurise, maiki ke mangise bunduk dhuri kena, aro khobor pa laga hisab te to tai laga matha te bunduk rakhi kena tai laga phone mangise koise, aro etu phone mangi kena phone to loi kena chini kena bhangai dise floor te mari kena, aro etu upor te takhan ulai jaise aro takhan etu fire kuri kena ulai jaise koise. To PRO pra bi etu laga khobor bi janai di kena ase, aro etia tak to khobor janai dia la to investigation to bishi bhal pra jai ase, aro etu investigation to pura jabo koi kena PRO pra janai di kena ase. So thank you so much, sir. So sir, I would love to know, like, if you would give me, like, details about last night's incident, sir. See, yesterday, that is on 27th of October, we received information around 6:30 that there was a firing in Landmark Colony. Okay. So based on that, we launched search operation. And after that, we were able to recover one suspect Bolero. Okay. And we could arrest the accused in this particular instance. Okay. So, sir, how many persons are arrested regarding this incident? Right now, we arrested three accused. Okay. And they are in our police custody at West Police Station. Okay, it's at West. Alright. So, sir, any, like, how far is the investigation going on lately? I think our team did really swift investigation and all the people involved in the yesterday's incident are arrested right now. Okay, so sir, like, I want to know, like, how many people are involved and who are those people? Any lately, any, like, investigation regarding this, all those people? Yeah, three persons are arrested and they belong to NSCN K1 Niki faction. Okay. Okay, sir. Yeah. So till now, just three accused arrested. Yes, correct. Okay, sir. All right. Yes, sir. Thank you so very much once again. Yeah, most welcome. Ami khan etia hunishe PRO laga kotha to, PRO pra Nagaland TV khan ke ki janai dishe, etia tak NSCN-K Niki faction laga manu khan ke takhan dhuri kena ase koi kena jani paishe. Aru etia viewers kunba etia ami khan ke etia hi ahina join kuri ase, etu laga kahani to apni khan karne ase. Etu Dimapur te tinta alag alag jaga te firing thaka to etu blank firing ase koi kena khobor jani paishe. Aru etu tinta jaga to Nepali Bosti, Nutun Bosti aru Oriental Colony te ase koi kena jani paishe. Etu tinta firing incidents to kunba pra to phujur 1 baji, 1 baji adha enika te firing khan to hoise koise. Etu firing hoa pra Dimapur te etia to halat to aru Dimapur laga hawa to olop bhoi aru chinta pra bhorta hoi kena ase. Aru etu specially etu laga hadsa to etia Naga peace talks to jai thaka homoi te, Naga peace talks eman diri pra jhamela to jai thaka homoi te aru enika hadsa hoa to etu pra manu khan laga mon te bhoi aru chinta khusi kena ase. Aru manu khan bi, public khan bi etia jani bole mon ase etu ki nimite kurise. Takhan etu laga hadsa to kuri kena firing kuri na public khan ke ki janai dibole mon ase. Public khan laga mon dimag te ki khusai dibole takhan etu laga bhabna kuri kena enika kam kura ase koi kena public khan pra janai ase. Aru public khan pra etu kura laga to takhan ki karan ase aru public khan ke ki dhamki dia ase etu bi public khan pra jani bole mon ase. To etia ami khan huni paishe etu Oriental Colony te pra hoile bi council khan pra koi dishe etu kunba manu khan pra takhan etu nisha bi hoi kena thakibo pare aru takhan enika kura time te blank firing kuri kena takhan gari laga jaga khan hoile bi wall, boundary wall khan te bi mari kena ase aru apni khan pra dikhi paishe aru Machami pra bhal pra koi dishe aru takhan janai dia laga hisab te to council khan pra bi strict action lobo koi kena etu takhan council aru police khan logote mili kena etu judge kuri ase koi kena jani paishe. Etu khobor nimite Nagaland TV apni khan ke etu din update to ani di thakibo. Apni khan etu Nagaland TV sai thakibi etu la khobor jankari lobo nimite. To etia nimite etu Dimapur te tinta jaga te firing thakia hadsa laga khobor jankari to emani thakibo. Nagaland TV apni khan nimite etu laga jankari ani di thakibo. Apni khan sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook.